Shalom, selamat hari Minggu mari kita saluhutna. Mulai tema di amang perdita nami, amanami nanami dongan perhala dunia huriata huriah kewe Cimanggis. Song-song di hamuna manami, inanami, yanak kenami, napo sabulung remaja. Di program ni huriatai napitatu panitia pesta gotilon dohot tahun oikumene inklusif patu begihon ini anak kota mak sian sektor kolose persembahan songon kebisada partisipasi bengi sian anak kota sikola minggu laho manupahi huriatai alani gamus depang idon nami asarap manupahi kita amanami inanami diaka program-program nabina ini panitiata lubimai huriata huria HKBP Cimanggis. Mau lihat tema upasaha rohanami di kesempatan napina saat tu sektor kolose. Mau lihat waktu dan tepat kami persilakan.
Maulia tema upasaha tami Tuhamu nama nami hina nami ruas ni huriata ima nawoi terpatupa sian iana kota sikola minggu sian sektor Kolose dalani nasida mai manupahi huriatai maulia tema horasma jalagabe martaba makapasu-pasu tupahun yamata nomor 2 dewata tuaka partikian namangihut horasma. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Adorang so masuk hita tu kebaktiata di bagasan tikion, parjolo mahita martangiang nahohom, martangiang mahita. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita sian bukede nomor 658. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadian natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Songonodo hatani Tuhan Jehovah, idama ahu apala ahu sadiri uso-uso sogot di biru-biruku,
jala luluaku nasida songon pangululu ini parmahan di panggunana ganup ari uju di tonga-tongani biru-biruna akan nama pari di ibana suang songoni au mangalului biru-biruku sogot haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata pargogon naso hatu dosan naso marmulan naso marujung di perbaga hodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus lehononmu hasesani dosa hati goran dohot hangoluan saleleng nileleng na dihami asima roham lehon mai dihami sesungguli jala togu-togu rohanami marhite-hite todim asa hulului hami pangurupion sianho moloro pangujunan tuhami saya pahot marohanami asa tung marpos ni rohahami dihatam dohot di baga-baga asa jupang hami hasonangan saleleng nileleng na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita. Debata dihita di mingguta sadarion ima nabi nuat sian patik palu imahon dohot lapatanna ikon pasangaponmu natorasmu asa martuaho jalaleleng mangolu ditano nanilehon ni Jehovah debatam diho dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang lea rohatta mida natorasta dohot mida akka rajata rodi akka natua-tua dang jadi paroota rimas nasida ikon patud dohita jala ikon holong rohata tu nasida sioloado nasida jala si subutodo nasid rohana songonima sahana atong rap mangidogogo mahita tuado pani debata laho mangulahon naho bartu patik nai ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon naho bartu patikmi. Amen. Marede hita. Pardosa
tima dosa tanah godangi tu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar, parasi jala partalup ni roha, jalan abasar doho, saya marpangulahi marohami dahami, dibaheni, saya sama sude dosa nami, dang adong nahu pangasaon hami dukon ni asi ni roham, hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tu julum, dibaheni pasonang jala apu lima hami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringo Tuhan sesani dosata. Satok kido hutadikon ho, alai papungu-pungoku maho muse marhite-hite aka asi ni roha godang. Tagan di parpian ni muruku hutabunihon satokin bohiku maradopon ho, alai marhite-hite dengan bahasa saleling-leling na asiaku ho, ninna Jehovah si palua ho, hasangapon mana di debata na di gijang. Amen. Maredehita. Epistel di Mingguta Sadarion, iman na binuat sian Markus biduopat, mulai sian ayat 35, sahatro di ayat 40 sada, tajahama marsikap soring, hamima nama mulai di ayat 35. Jadi, laos disnasadari, dung bot ari, di dogma tunasida, beta marparau mahita tu baribaan. Dungi masa ma haba-haba nagogo situ tu, jadi disapakon ma akaga lubangi tu bagasan parawi, maradu digohi parawi. Jadi hehe ma ibana, honahata ma alogoi dibahen, didok ma tutawi, sip ma, so, jadi soma alogoi, jalamenak situtuma. Jadi hata hutan situtuma nasida, jala marsifat dohan ma, halak dia doon, guru dokna dohape alogo dohot tawi. Songoni masahna martua ma natu mangihon hatani dibata jalan nopiopsa. Amen. Maredehita.
Yesus yang pernah menemani ditanam, hai Yesus yang pernah menemani, apro di sadenai. Taha tidakon maha taha porsiaw tay, songon nahina tidakon nidongata saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mapalangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhan ni si Maria, nagabe-gabean sa tod di perbadia, adorang suhabubuan. Ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinor silang, natua tubanotoru dung ditanom, namulak mangulu diari patoluhon, nama naik tu surgo, lahu tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pay mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu dosogo daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan naso rasuda. Amen. Tabegi ma edi pujian na sinuarahon ni ina Deborah.
Tabegema titik nama ragam di huriatan nasa mingguan. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhna. Tapawiti hutma titik nama ragam di Minggu 27 Juni 2024 naparjolo. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu pau pato dung Trinitatis lapatanna hasitu alusadaw ni debata. Topik Minggu, jauh-jauh tu Jehovah di hagogotan nasidai. Napaduahon kelompok tu per minggu tanggal 30 Juni 2024 naparjolo pukul 7.30 gabungan ina, pukul 10 gabungan ama, pukul 10.07 gabungan rena. Napatuluhon ibadah minggu pukul 7.30. Ibadah minggu pukul 7.30 di tanggal 30 Juni 2024 nanaingro kita memakai bahasa Indonesia. Napaupaton pertanyaan sektor Selasa 25 Juni 2024 Korintus of sektor Judea keluarga Nyonya D Silalahi boru Manihuruk, sektor Kanan keluarga L Silaban boru Panjaitan, sektor Efesus keluarga P Simbolon boru Gultom, sektor Galatia keluarga Nyonya Pasaribu boru Tambunan. Rabu 26 Juni Sion keluarga A Simanjuntak boru Siagian, Betania keluarga J Raja Guguk boru Siahaan, Roma of Nasaret keluarga UM Raja Guguk boru Sinaga, Kulusi keluarga H Simanjuntak boru Banjarnahor, keluarga sektor Bethlehem keluarga S Regar boru Sinambela. Jumat 28 Juni 2024 Filipi keluarga MP Sirait boru Sitio. Alamat Bui Metaida di Wartana Dong Diga Tangat Taganup. Napalimahon amplop resort. Di hari Minggu sedarion patu paut tado papungu amplop resort tapasahat mai ditiki papungu pelean paduehon. Napaonopon penampilan kreativitas dalam rangka pesta gotilon. Di Mingguta sedarion mulai utama penampilan kreativitas dalam rangka pesta gotilon di pukul 7.30 WIB ima perhalado dohot keluarga sian sektor Sion di pukul 10 ima sekolah minggu sian sektor Kolose. Jalani minggu nanaingro di ibadah pukul 7.30 ima sekolah minggu sian sektor Betania di pukul 10 ima perhalado dohot keluarga sian sektor Nasaret. Napapituhon ujian parguru malua stambuk hagios. Pinamatohon matu sude natoras di parguru malua. Jadwal akhir kelas parguru malua stambuk hagios ima. Di hari Minggu sadarion 27 Juni 2024 di patupado ujian lisan ni dohotan ni natoras ni parguru malua mulai pukul 10.30 WIB. Di hari Kamis satu Sabtu tanggal 27 satu tanggal 20 Juni retreat parguru malua di Patupa di Villa Ekluser Puncak. Napawaluhon ruas nabaru. Mulai mingguta sadarion nungagabe ruas nabaru ma dihuriat ta ima keluarga Penri Simarmata inang boru Nainggolan. Doho dua ya anak kon nasida pidda sian haka besi jantung. Nuang nasida tinggal di Jalan Garuda nomor 70 RT 5 RW Kelurahan Jati Jajar Kecamatan Tapos masuk tu sektor Betania. Molo marminggu do nasida asa jongjong ma nasida di tempat maule atema di hamuna kudul mahamu muse. Napa sapuluhon jiusi sekolah minggu di hari Sabtu sampai dengan Minggu 29 sampai 30 Juni 2024 patu paun di huriat tado pelaksanaan graduation of camp
manang GOC sekolah minggu HKBP Cimanggis ima pabor haton sekolah minggu masuk tu remaja maringanan di gereja HKBP Cimanggis lantai 1 dohok lantai 2. Nah pas 10 sadahon majaha surat topangan dana sentralisasi dung sipul majaha titingon bigota surat topangan dana sentralisasi nasian kantor pusat. Napa 12 hon ruas namodding nunga jumolo marujung ngolu sahala ruas amasian huriatta ima amatta John Guntar Hutajulu tubuh di tanggal 25 November 1941 modding di hari Senin 17 Juni 2024 tutup usia 82 tahun 7 bulan sian sektor Judea tatanya koma anggiat tumibu tarapul rohani sudi keluarga na tininggal honna. Pas 10 hon torop ni ruas nama dohoti per minggu tanggal 16 Juni 2024 227 halak. Ruas nama ulang tahun kelahiran 40 sada halak, ulang tahun pernikahan 10 sada keluarga. Padita doho perhalado HKB Cimanggis pasahaton selama ulang tahun kelahiran doho pernikahan periode tanggal 10 tanggal 27 Juni 2024. Hatani debatanda pasikopan lasni roha muna tersurat di Psalmen 10 ayat 10. Sai pamahapokku do ibana sarimatua jala patari dahonokku tu ibana hatuokku. Pasap 5 pelian iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pelian iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguan 10 kakak gudangna 7.250.000 rupiah. Pelian bulanan tahunan torop na pasahaton pelian bulanan tahunan di bagasan mingguan 12 kakak gudangna 7.150.000 rupiah. Molate madi pasahuriat tu sudah ruas naung pasahaton pelian bulanan na dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Juni 2024 tuakkan aso pasahaton dope taingok maamanginang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabi pasap 10 hon gawang gereja huria 14.827.250 rupiah pembangunan 12.300.250 rupiah sentralisasi pusat 9.877.600 rupiah jumlah 57.1.200 rupiah. Molo tung adong pelian naso tercatat manang salah redaksi akka peliani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padinggaton songonima titing namasa dohot si pamasaud di tonga-tonga ni huriatta saya di pasu-pasu tuhat tama peliani bain sangap di goarna usaha hami ma surat narosian Cinere 27 Maret 2024 nomor 010-D28 Demoskap /SU-3/2024 lampiran hal manupahi sentralisasi keuangan HKBP kepada yang terhormat Pendeta Resort Manang Persiapan Resort C HKBP Distrik 12 Demoskap di tempat salam sejahtera. Menindaklanjuti hasil keputusan rapat MPS tentang anggaran HKBP 2024 dibutuhkan topangan dana sentralisasi dari setiap distrik dan surat Eporus HKBP nomor 89/L18-1/2024 tanggal 25 Januari 2024 menetapkan topangan dana dari distrik 28 Demoskap sebesar 80 juta rupiah manang 960 juta rupiah per tahun. Sehubungan dengan itu, proses membuat pembagian sesuai dengan kemampuan resort terlampir tabel. Oleh karena itu, dimohon kepada pendeta resort agar dapat mencari donatur dari jemaat yang bersedia memberikan donasi persembahan keuangan keluarga untuk sentralisasi HKBP setiap bulannya di luar persembahan minggu. Topangan dana dapat ditransfer ke BPSK HKBP Bank Mandiri nomor
1070019128653. Songon teknis na perjolo, teknis pelaksanaannya diserahkan kepada pendeta resort na paduahon. Untuk memudahkan pelaksanaan pengumpulan dananya, kami membuat formulir isian persembahan keluarga menopang sentralisasi HKBP untuk dibagikan kepada warga jemaat yang bersedia dengan sukarela menjadi donatur. Nah, patuluhon, untuk memudahkan monitoring donasi yang sudah terkirim dari distrik Dobulalu Deboskap, bukti penyetoran dapat dikirimkan, manang diinformasikan kepada Pareses HKB distrik Dobulalu Deboskap, Pendeta Nexon M. Simanjuntak melalui HP WA nomor 02 walu 13 2050 0125. Demikian surat kami sampaikan surat ini atas kerjasamanya. Kami ucapkan terima kasih. Teriring salam dan doa. Preses HKBP Distrik Dobulalu Deboskap, Pendeta Nexon M. Simanjuntak MTH. Songon dana sian sumbangan sian HKBP Resort Cimanggis 7.750.000 rupiah ma per bulan, 45 juta rupiah ma per tahun sian hita. Alani i hupangi dohami matu sude ruas ni HKBP na huhaholongi hami. Asarade ma nang rohamuna laho manupahi manang mangalehon pangurupion tuhuria ni Tuhani marhite BPSK. Badan Pengelola Sentralisasi Keuangan HKBP laho manupaki parhepengon nahurangi asa anggiat boy merdalan program di sadok HKBP na tahaholongi i jalalam mangerbang harajaonna di sadok portibion namar sangat guarni Tuhani songonima surat nahujahami tu hita ganup maulate tuhat tama namad dongani hita saluhutna. Tapi gema korsian ina Kamis.
Marede mahita, huhut mahita pa pengupilian, na parjolo dohot na paduahon.
ini debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, tajaloma barita nauli di parsorat tadi minggu sadarion, dienet sian buku pesalmen biddu 107 ayat 20 sahatro di ayat 32. Songonoma hatana disi. Akka natuat marparau tu laut, akka namarboniaga tu akka laut bolon, di idana sidama akka jadi-jadian ni Jehova, dohot halongangan akka nabinahenna di bagasan lung. Dungi makuling maibana, jadi hehema haba-haba, gabelam tiboma akka galubang nai. Tokin manaik nasida tu langit, tokin tuat nasida tu akalung. Malalama roha nasida dibahen hinamagu. Morordo akka nasida jala lalo-lalo songon parmabuk. Jala tarboduk do sude habisuhon nasida. Dungi jauh-jauh manasida tu Jehova di hagugutan nasidai. Jadi di paruar ibana nasida sian hasosahan nasidai. Di pasohot mahabahabai gabe mardemak, soma dohot akagalubang nasidai. Jadi marlas ni roha manasida ala naung so akai, dungi ditogihon ibana manasida, tumuara lomo ni roha nasida. Ikon pujion nasida majahoba ala ni asi ni rohana, dohot halongangan akan nabinahen nai tujolma manisia. Jala pati bulon nasida ibana di bagasan luhutan ni bangsoi, jala pujion nasida ibana di luhutan ni akka situa. Ido sahatna. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hupikir taingok do pera peristiwa tsunami Aceh tahun 2004. Namasa hampir 30 menit dicatat galubang ni tsunami satiki tibona sahat tu 30 meter. Jadi ketinggian gelombang tsunami di Aceh itu sampai dengan 30 meter tingginya. Dungi kecepatannya 100 meter per second apa? Hampir 310 km per jam. Songoni mahatopna, songoni matibona. Nabui manapu dakolan jolma masyarakat alai do permukiman satu wilayah digeser habis, do binatang ternak, dohot sada kapal PLTD Apung guarna. Kapal PLTD Apungon dibuan sian perairan kurang lebih 5 km sampai ke daratan. Jadi idoban nagabe dipasobuin waeng di kotai sebagai peringatan ima kapal PLTD Apungon. Korban jiwa hampir 200, kira-kira 230.000 jiwa. Ditambah dope 500.000 halak na kehilangan permukiman. Songoni mah dicatat belgana doho dasyat nih tsunami Aceh. Yang mau saya gambarkan, laut atau air laut, dia bisa sebegitu dahsyat, tidak hanya di tengah lautan, tapi sampai ke daratan pun bisa dia menunjukkan kekuatannya. Menyapu bersih banyak orang, permukiman, kapal, dan binatang ternak, sebagaimana saya sebutkan tadi. Saudara-saudari yang dikasihi Kristus, kita tahu kehidupan ini sering diibaratkan bagaikan mengarungi samudra raya. Ngulut tahun jok-jok do digobar, hon sahira namar parau di atas tongani laut. Namanya sedang mengarungi samudra atau sedang menaiki sebuah kapal berlayar di tengah lautan. Ada saatnya kita seolah-olah dipermainkan gelombang. Kadang kita dibawa naik tinggi, kadang kita dihempas sampai ke dasar. Dan itu terjadi begitu
cepat dan tanpa terprediksi yang sering membuat kita bingung, molodidok diturpuktai moror jala lalo songon parmabuk. Bingung dan pusing begitu memikirkan atau akibat dari gelombang kehidupan yang kita alami dalam kehidupan ini. Inginnya begini, jadinya begitu. Maunya ke sini, jadinya kemari. Kita sudah punya rancangan, harapan sudah tumbuh, cita-cita sudah dicanangkan, ambisi sudah menyala. Ternyata dalam kehidupan ini selalu terjadi seperti diterjunkan dari ketinggian ke bawah. Perjalanan kehidupan ini tidak selalu menjanjikan air yang tenang, angin yang sepoi. Dang setorus mulus pardalana taon, saya tagamon adong doa kahasusaan, si taonon hamaolon, nama baik kita moror, nama baik kita lalo songon parmabuk. Ada banyak orang karirnya lagi bagus-bagusnya, dia kena penyakit. Keluarganya sehat dan harmonis, tiba-tiba dapat kabar PHK dari pekerjaan. Ini membuat kita bagaikan di bawah arus gelombang tadi. Di bawah terkadang naik begitu tinggi, tapi tiba-tiba dihempaskan sampai ke dasar. Odo nama baik kita hudok nakaning, saya hirana lalo manang moror, bingung, moloido iturputai malala rohana sida, hancur, celaka oleh karena penderitaan dan karena pergumulan. Dan semua itu sering terjadi hanya dalam sekejap mata. 26 Desember 2004 itu pada hari Minggu, orang-orang khususnya kita orang percaya Kristiani pasti sedang beres-beres mau berangkat beribadah. Tapi pada saat itulah bencana tsunami itu menghantam semua kehidupan. Dia terjadi sekejap mata. Songonido nang di tonga-tonga ni nguluton, boy hita diterjang badai, ngulutai songon sakidop mata manang sekejap mata dan begitu drastis. Amang inang dohot sude nahinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ditikiro haba-habai menerjang. Ketika badai menerjang, kemudian kesedihan menghimpit kehidupan kita. Semuanya kelihatan gelap. Lantas apa yang harus kita perbuat? Ahado na boy si bahenota. Mangihutton na hinatidakon ni parpasalmen di pasalmen 100 pituon, molotajahan non full, ternyata parmaraan badai kehidupan dakolan diadopi halak di tongan ni lautan, di daratan, di padang gurun, di hutan belantara, di jalan yang tenang, di sipe tagamon boy do jupangta haba-haba nama baik kita moror jala linglong. Tanpa pilih tempat, pergumulan dan penderitaan bisa kita hadapi semuanya. Di daratan, di lautan, di udara, dimanapun itu. Alai molodidok parpesalmen di turpuhon. Khusus ma adong halak akana marparau di laut, marboniaga di laut. Ada orang yang berlayar dan berdagang melalui lautan. Katanya mereka menghadapi gelombang lautan yang mengakibatkan mereka diangkat naik begitu tinggi, terkadang mereka harus dihempaskan ke dasar yang membuat hati mereka hancur. Malalama rohana sida. Pada saat itu apa yang mereka perbuat? Firman Tuhan berkata, mereka berseru kepada Tuhan dalam kesesakannya dan Tuhan mengeluarkan mereka dari kecemasan mereka. Jauh-jauh mana sida tu Tuhan Jehovah jala di parwar debata Jehovah mana sida sian hasosahan ni nasidai. Om masih tiruota laos om masih ulahonota. Di tengah-tengah terjangan badai hidup ini, berserulah kepada Tuhan dalam kesesakanmu.
maka dia akan mengeluarkanmu dari segala kecemasan. Aka amanginang mengihuton keahlian ni aka pelaut, molo masa badai di tongan di laut, adong do naboi di patupa aka pelaut pertolongan pertama menghadapi terjangan badai. Ope boy ma tiruot taman ng ihutonota. 3 pertolongan pertama ketika badai hidup menerjang. Nabarjolo, mengaliliti kapal nasida. Biasanya para pelaut kalau menerjang badai, mereka akan meliliti kapalnya dengan tali supaya dia tetap nyatu dan kapalnya tidak oleng. Maka ketika kita menghadapi badai kehidupan, yang pertama sekali bisa kita kerjakan meliliti diri kita dengan apa? Memperkuat iman dan pengharapan kita. Jangan biarkan imanmu goyah, pengharapanmu habis. Jangan kehilangan pegangan, jangan sampai kehilangan kekuatan untuk bertahan. Berpeganglah erat pada iman, bertahanlah tetap pada pengharapan. Pengharapan bagi orang Kristiani itu sama dengan bagaikan sauh di kapal, bagaikan sauh. Apa bahasa lain sauh? Aduh tayo warna, ngalupa biar. Jangkar, nggak dapat be. Bagaikan jangkar. Jadi jangkar ini menolong sebuah kapal tidak terbalik walau dia dihempas gelombang. Maka pengharapan bagi orang percaya atau orang Kristiani itu bagaikan sauh yang bisa menolong dia bertahan, tidak akhirnya berbalik kapal atau perahu yang dia tumpangi ketika badai kehidupan dialaminya. Jangan sampai mengambil jalan pintas. Jangan sampai berbelok dari prinsip iman yang kita miliki. Sesakit apapun, sederita apapun badai yang menerjang hidupmu, jangan ambil jalan pintas. Jangan berbelok dari prinsip iman yang kita miliki. Petrus berkata, sadar dan berjaga-jagalah. Karena acap kali justru di tengah-tengah badai kehidupan itulah si iblis datang mengaum-ngaum untuk menerkam mangsanya. Maka sekali lagi sadar dan berjaga-jagalah. Kita ambil contoh, kalau hari ini keluargamu, hidupmu diterjang badai ekonomi atau keuangan, sadar dan berjaga-jagalah. Jangan ambil jalan pintas, jangan berbelok dari prinsip imanmu. Ada sebagian orang yang akhirnya melakukan hal-hal yang melantang atau menantang kehendak Tuhan. Saat ini Indonesia melalui arahan Bapak Presiden Joko Widodo, kita prihatin semakin meningkatnya judi online. Saat ini melibatkan tidak hanya 1 negara tapi 20 negara lebih. Triliunan yang beredar dalam judi online ini. Adong doison na hobi berjudi, bertobatlah. Mulu halak bata marpunguin na najuk juta berjudi. Alasan na marmiam-miam doa mang. Taruh-taruhan 10.000 doa mang. Taruh-taruhan jongkok doa mang. Stop berjudi. Ini keprihatinan di negara ini. HKBP secara institusi melalui Opui Eporus pun sudah mengeluarkan surat penggembalaan supaya seluruh jemaatnya menjauhkan dirinya dari namanya judi online atau judi onsite. Boa doa kamang. Pasohamu mana marsketeribah. Ate. Yulo kamu dope na merjudi. Ate inang merjudi dope hamu. Daong. Sadiling non merjudi. O daong. Nuengodang mariber be ama do hotina.
Oh lu jago kayak naik berjudi ya. Pasok, hentikanlah. Jangan memakai dalih holan hobi doon, bermain-main doon. Saya berulang kali ke anak-anak remaja dan apa sebelum kita menyampaikan ini. Ketahuilah, remaja gereja ini pun, naposo gereja ini banyak yang terlibat dalam judi online. Maka sebagai orang tua, jamotok kamu onak kamanginang. Tidak ada orang yang bisa kaya karena judi. Jangan mau dibohong-bohongi. Tidak ada bandar yang mau rugi. Hari ini kau dikasih menang, besok kau taruh lebih gede, kau dikalahkan. Godang naung gabe korban. Ujung naaha terlibat maibana hutang online. Iga deho masurat ni tanona, ipe mola dong surat ni tanona. Iga deho masurat ni jabuna, HP mangontrak dope. Tu dia luluan na surat na. Itu kan? Iga deho may natana, iga deho may anakon. Molo adong rezekimu na tabunglah. Molo dang bay nasuransi niya kaya anakon ni. Unang dudung marsahit, tangi bayar dari BPJS na 10.000 saya bayar, merjuci di ulahon. BPJS kesehatan tangi bayar, dung marsahit susah. Sesulit apapun badai kehidupan yang kau alami saat ini, ingat, jangan ambil jalan pintas, jangan berbelok dari prinsip iman yang kita miliki. Berpegang eratlah pada iman itu. Bertahanlah tetap di dalam pengharapan. Meliliti kapal dengan tali. Perkuat iman, perkuat pengharapan ketika badai menghadang. Molo utabay sautik na merjudion, molo di aturata, di ruhu parmahanioni anong do judi. Jadi manak-manat tamu, budur PP honon na merjuji, hah? Isi dibayar do isada pasal di pasal 5 bagian 1 judi. Molo ngapi nasingot, on napaingot to daw siya non. Molo dong museha botoan, si picangon namanya. YRBB alain dan merjujin, ya kan? Daw maya teh, daw may kan? Bah nengik ni suaray. Songoni ma daw na daw ni suaray. Daw may puang ada. Lalu yang kedua, biasanya para pelaut kalau menghadapi terjangan badai, mereka akan menurunkan layar kapalnya. Membiarkan dia diombang-ambingkan oleh gelombang air itu. Memang ketika kita menghadapi terjangan badai hidup, ada saatnya kita bertindak, tapi ada saatnya kita diam berserah. I give up my hand to you, O Lord. Nita. Pasaha masudi Tuhan. Rasul Petrus juga mengajarkan kita demikian. Tinggakom masaluhut akahol soniroham. Serahkanlah segala kekhawatiranmu sebab dia yang memelihara hidupmu. Alani ido molo diterjang badai ihita, sipatai kon sohita, mangihutun gelombang ni aiki. Molo hiado ni alaman sian tomok mulak tu ajibata mar kapal penumpang, molo kapal ihan batak dohot pora-porai ala nang baga masinna balga ibana dan apala terasa pesipata gelombang naik. Alai molo kapal penumpangi nitumpangan sore-sore saya terasa do galubang ni danawi. Olo do molo sian tomok tu ajibata lurus songonon alai dibuan nahoda kapali daw tu sapingad daw mangihuton gelombang ni tawi. Karena ketika kita menerjang atau melawan terjangan atau gelombang ombak itu bisa mempermudah kita kapal yang kita tumpangi terbalik. Di baheni itu di nomor 2 mulai dok menurunkan layar, ayo diam berserah kepada Tuhan.
Kita ikuti ritme gelombang ini supaya kita bisa tetap bertahan, kapal kita tidak terbalik walau badai tetap berjalan. Tong pelohot sahiti di pamatangon, ale ala adong dihita penyerahan diri tu Tuhani, tetong hita boy margogo menghadapi step by step dia ke pemulihan ni hahi pasotai. Memang badai tidak langsung reda, tetapi kita bisa bertahan melaluinya. Napa toluhon om mana parpudi, neng uji kami no jam saya jadi, pasti enggak mate. Na ungunguan nih, kurasa nama ngapil lah mahalakan ra. Ibigiru neng jamita kon narakon. Inarohan nara aha mano sukulu ni stapu bulu na tuawin. Karena neng ujian yan nih, kompak lagi warna ungu ate. Ape suesoni nahan na. Na batuluho no mana parpudi ate. Asa boy istirahat lagi na menghafal ya. Pelaut biasanya kalau diterjang badai mereka akan membuang muatan yang tidak perlu. Mangabolokon akan muatan sian kapalina soapala rikot. Supaya apa? Ketika diterjang badai, kapal itu perlu lebih ringan supaya lebih mudah diarahkan. Maka muatan-muatan yang enggak perlu dibuang ke lautan. Di tonga-tonga ni si taonoton, atik tunga dong do tutu godang muatan na suapala rikot tabuabuan nuaeng. Mungkin ambisi kita terlalu tinggi atau kita hidup dalam kesombongan dan kecongkakan. Semua muatan yang tidak perlu ini buang supaya kapal kita lebih ringan, lebih mudah diarahkan. Sonari molo nga taulahon na tuluon nga terjay mi be amak kamu menghadapi badai kehidupan nga terjay mi tahe daung dope. Lantas bagaimana walau kita sudah melakukan 3 hal tadi ternyata belum terjamin bisa aman diterjang badai? Maka pemazmur berkata, jangan panik, berserulah kepada Tuhan dalam kesesakanmu. Berseru kepada Tuhan, itulah tindakan yang senantiasa kita perbuat ketika menghadapi terjangan badai. Karena apa? Karena Tuhan Allah lah sang pengendali setiap gelombang badai ini. Di dalam Yesus, Dia cukup pakai 2 kata untuk menenangkan badai yang dahsyat. Ketika Yesus berkata, diam, tenanglah. Danau itu tenang dan teduh. Kalau Alkitab mencatat, menjadi teduh sekali. Ketika Yesus berkata, diam, tenanglah. Danau yang penuh dengan badai yang dahsyat, tiba-tiba menjadi teduh sekali. Dari situ kita tahu, tidak ada satu perkaramu yang terlalu besar bagi Tuhan. Semua itu bisa diredakannya, bisa ditenangkannya. Maka akhirnya berserulah kepada Tuhan waktu kau kesesakan. Dia akan mengeluarkanmu dari segala kecemasanmu. Dan ingat satu hal, ketika Tuhan sudah mengeluarkanmu dari kecemasanmu, pujilah Dia dan bersyukur padanya. Pemazmur menyimpulkan Mazmur 107 itu dengan pujian syukur kepada Tuhan yang telah menyelamatkan hidup dari terjangan badai yang dahsyat. Ingat bersyukur. Ingat medok moliat itu Tuhani. Asa boha, asa unang didok hitaon bagaikan kacang lupa akan kulitnya. Atau bahkan kita ini bagaikan orang yang air susu dibalas dengan air tuba. Tuhan sudah sedemikian memberikan kasih setianya, menolong dan mengeluarkan kita dari segala kecemasan kita. Kitanya ini selalu melakukan hal-hal yang bertentangan dengan firman-Nya. Kiranya itu jauh daripadamu sekalian. Amin. Martang yang mahitang. Ali Tuhan debata. Upuji hami maho di bagasan sadarion. Allah diramoti hodo hami luhutna huriam.
naong manangihon hatam nagabi hanguluan nami. Tutu ali Tuhan di pardalanan ning ulo namion jok doro haba-haba na mabaik kami tahutan moror lalo-lalo songon parmabuk malala rohanami sipata alai dipaingot hatam dohami asa unang sumurut tami totong mahami jauh-jauh tuho ali Tuhan di haka hagugutan nami paluomu dohami sian nasa hasosahan nami atong Tuhan nami pahot ma haporsyaon namion pahot ma pakirimon na mangulod di hami hodo Tuhan di bata si tiup huaso molodung di dokho so magalubangi ali Tuhan molodung di dokho sip mahaba-habai di tonga-tonga ni ngulu nami atong Tuhan pamasama si songoni di ngulu nami ganup marsada-sada Tuhan hodi hok kami mahuriamon pasu-pasu mulai siada dana na mekmet sahat tuaka nama tua totong ho na majagai pardalanan ni ngulu ni nasida unang loas manibil nang gosada alay naing maakana ho Bartolomeo ni Roham hangulu honon ni nasida di nguluna akan na marukil alani aka ulaon ekonomi manang alani aka parrumah tanggaon urupi aka ruas miale Tuhan totong marpakirimun na mangulahon hasit tongami marhiti akan na niula ni tangan ni nasida turuas ni huriam na di bagasan hagaleon dohot di bagasan parsahiton asima roham Tuhan apehom matangammu nagok huaso itu pamatang ni ruasmon saat terjadi halongangan di pamatang ni nasida tanggal mana sapanahit sohini lalana Tuhan malum hilalaon ni sude ruas ni huriam Tuhan debata hodi hok kami doa ka ruas ni huriam na marukil na di bagasan arsak dohot habot ni roha secara khusus ma di keluarga hutajulu asiroham apulima saluhut na huriam apulima keluarga na tinadikon ni amanami naung jumulo modingi suang-suangoni ali Tuhan di akana sinakapan ni roha ni ruasmon na ho Bartolomeo ni Roham pasahat may dinasida asalam gaddalas ni rohana dohot pakka porsyaon ni nasida maradopoko di tonga-tonga ning huriam Tuhan paso-paso manang akaruasmu di sudi gulmit ni ngulu ni nasida nang di tonga-tonga ni huriam di sudi program na nang sipatupaon asa anggia merdala ni Tuhan hobar manian tulomo ni Roham hodi ho kami do di ruas ni huriam na baru masuk tu huria HKBP Cimanggison imadiam keluarga ni si Marmata inang boru nainggolan doho dua yang akon ni nasida pasu-pasu keluargaon asa agabi ruas na burju di huriaon na burju martuhan burju marhuria burju jala ringgas nang di sektorna asi maroham padao siana kaparmaraan asa mardame sonang ruas na baron di tonga-tonga ni huriamon ali Tuhan di bata hodi ho kami donang akayanakon ni ruasmu nanaing mengadupi ujian lisan di bagasan sadarion imasude parguru maluas tambuk hagios tim parbisuhia kadadanakon lehon kepercayaan diri asa ingot na sida sude parsiajaran nang jinalona na sataunon boy pertanggung jawab ponon na diadopanmu diadopan yak kana tua-tuana nang diadopan yak kapangajarina tos posto rohanami Tuhan homa na margogoyhon nasida boy adopan ni nasida yang didohot denggan Tuhan debata nang songonima ka program niya ka sikola minggu na neng ulahonon di minggu na neng roon paso-paso ma sude panitia doho sude aka guru-guru sikola minggu nang aka sikola minggu 24 halak maali Tuhan na neng paborhaton sian sikola minggu asa masuk tu parmingguon na magodang tong pasu-pasu dadanakon unang luas mago sian na 24 halakon asa totong ringgas na sida madoho tiak ka parminggua di huriamon luhuk na matahehu pasahat tami tuho aka ruasmu na makamulatehon aka paso-paso nang jinalo ni nasida marhite na pasahat hamalateon ni rohana do aka pilihan na tuhuriam say tupahi mangulu ni nasida say homa totong nama maso-maso akan narikot dohot akan nahinasi holan ni rohana atong Tuhan nami di bagasan saminggon diragam ni nanaing ulahonon nami joluani mahami mangulahosa holan marhite guarna anakmu Yesus Kristus tangihon ma tangiang namion amin mari de mahita laos tapasaha mapelian na paduahon dohot amplop resot
bataki dosu marihona osrohaki sonang doa ibana dona mandonga dia aporiki nang bunga-bungai rodi sude natino panai na met-met na baudai ibana dona marmudu oni orope maramana hopia debataki dosu marihona osrohaki sonang doa ibana dona mandonga dia tatangnya koma pelihata martang yang mahita ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom paso-paso may jala ramoti asa ho parhasya kami pelianon pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalamu tadahami godang ni seleho-leho mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manamina di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madita Salam.
Eda Jo.